Dalan na rahis mapukpuk di laos i ho, loja ho inang di na laho mangula i, so sanga tahe didai ho na sonang i, holan pature-ture au dainang. Roham tung lambok nang pe loja ho inang, ingkon do sonang bahenonku ho nian. So sanga didai ho gogo ni datanganmi, hape ndang dipaima ho. Aha ma bahenonku, dia ma tarbahen au mambalos burjumi. Ia dung dapot au na laho pasonang roha, hape nunga jumolo ho inang. Roham tung lambok nang pe loja ho inang, ingkon do sonang bahenonku ho nian. So sanga didai ho gogo ni datanganmi, hape ndang dipaima ho. Aha ma bahenonku, dia ma tarbahen au mambalos burjumi. Ia dung dapot au na laho pasonang roha, hape nunga jumolo ho inang. On do na hudok tu hamu ale dongan, ingot natoras Debatam di tano on. Unang dung mate tortoramu bangke i, ndang adong be laban i. Aha ma bahenonku, dia ma tarbahen au mambalos burjumi. Inang na uli lagu, inang na uli basa, holan dangolna i do bagianmu. On do na hudok tu hamu ale dongan, ingot natoras Debatam di tano on. Unang dung mate tortoramu bangke i, ndang adong be laban i. Aha ma bahenonku. Na patupahon acara perpisahan hita di Lambaon. Pas songon na nidok ni nilai oteng, molo hita mambaen perpisahanta, ingkon tulus rohanta. Lan i partingkian di inang baoa on, tulus ma rohanta mamborhathon. Asa kemudian na hita saluhutna di bagasan hahipason ditinggalhon natuatua na uli on, inang baoa na uli on. Jadi, tertib acara sian hita, songon na boi dipaturehon hami, parjolo hita na marende, baru martangiang, terus ingkon tangiang, baru pinasahat ma annon molo songon au, terus rohanta. Mauliate ma dipasahat hami tu bagasan na mangolu. I ma di asa, di siala pangiringiring hami ganup. Boi hami Tuhan marlas ni roha di tingki on, na mangan na di sira tahe boru Tuhan. Inanta na burju, i ma na nialapmu sian tongatonga nami, hami Tuhan. Di tingki on pe Tuhan, tu Ho do tongtong Tuhan pasahaton nami. Songon dia pe langka nami Tuhan, dison hami mangidohon na pungu. Asa Tuhan ma na mangiringiring mulai sian awal ale Tuhan. Di angka ulaon nami, di angka na tongkin nari Tuhan. Songon i tong angka di ari sogot na naeng manuju hami tu bona pasu. Asa Ho ma tong ale Tuhan na manogunogu, na mangiringiring hami saluhutna tu bona pasogit. Songon i Tuhan, angka keluarga tong, angka na mangkiringiring Tuhan, asa Ho ma na mangaramoti nasida. Tuhan, songon i Tuhan, mangido ma ahu di manogot on Tuhan. Di anakhonku ale Tuhan, angka na hurang lobi parrohaon, lehon Tuhan hatorangan tu pingkiran. Asa tau i ma na mamuji pasangaphon, lumobi ma mamuji pasangaphon, alai mangido hami Tuhan di manogot on. Asa sahaphon ma i, lumobi ma i di anakhonku. Songon i angka tu borungku Tuhan. Ho ma tongtong na mian na mangajarajari nasida, tung tu dia pe nasida ale Tuhan, laho mangalului angka dalan ni ngolu nasida Tuhan. Jadi songon i tongtong, Ompu Rafael, dison ahu jongjong. Ias ma roham, las ma roham. Tangiang nami tu Tuhan i, sai dijalo Tuhan i ma ho hundul di siamun ni Debata, asa gabe pardohot ho tu habadiaon ni Tuhan i. Tuhan Debata Ama nami, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Parjolo ma urasi dosa nami sian na godang i, asa pasupasu na sipasahaton tu hami. Pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Selamat jalan bagi ho, Inang. Tarapot ma nami angka pomparanmu. Sai anggiat ma hami boi. Kau rasakan lagi sakit itu, Bu. Papuas, tulang, papuas. Dan tenang, Mama. Di atas sana, biarlah kami yang melanjutkan hidup ini tanpa adanya seorang ibu lagi. Semoga kami anak-anaknya ini kuat menjalani hidup ini. Semoga tenanglah Mama di atas sana. Mamaku yang paling baik. Besok ma, Mama. Alai Mama rasakan lagi sakit itu, Ma. Selamat jalan lah untuk Mama. Ma. Terima kasih, Ma. Mama udah jadi mama yang terbaik di hidupku. Semua Mama lakukan untukku, Ma. Maaf, Ma, belum bisa buat Mama bahagia, Ma. Kemarin Mama tanya uangnya kamu. Enggak, aku bilang, sekarang nggak ada lagi yang tanya-tanya aku, Ma. Bahagialah Mama di samping Tuhan. Biarlah kami, anak-anakmu di sini, tetap sabar, tetap kuat menjalani hari-hari kami tanpa Mama. Walaupun itu berat, Ma. Selamat jalanlah sama mamaku. Udah sembuh, Mama. Gak ada lagi yang mau kubawa ke rumah sakit berobat. Gak ada lagi yang kurawat lagi. Bapak lah yang kurawat nanti, Ma. Udah sembuh, Mama. Tenang, Mama, ya. Jadi berdoa kami, Ma. Doakan anak-anak ini, Ma, di atas juga, biar kami sukses. Bisa Bapak lihat kami semua untuk sukses. Selamat jalan ya, Ma. Kaku saat ini, tapi aku yakin, di atas sana pasti memang sulit sekali sana. Ibu, ayah kami, ibu, keluarga kami, ya, sama paman ini, ya, sama lain-lain. Semoga mereka kuat dan tabah ditinggalkan Inang. Saudara Inang, selamat jalan, Inang. Sehat-sehatlah kami yang ditinggalkan. Iya. Sehat-sehat kami. Ditinggalkan ompung. Ompung boru. Ompung boru. Udah. Udah. di angka ianakhononmu dohot di borumu. Selamat jalan ma di ho angka. Horas ma hami saluhutna angka tinadingkonmu. Tarlumobi ma di anakku dohot di boruku. Horas ma hamu, horas ma hami. Dijalo Debata ma ho angka di tangan siamunna i, asa gabe simarjalo ho di harajaon ni Debata. On ma hata tu sian au, i na ro sian huta. Songon i ma pandohannami, dijalo Debata ma ho di tangan siamunna i. Horas ma ho, horas ma hami, horas ma hami. Ndang pola sai ganjang sidohononku tu angka, selamat jalan ma angka, selamat tinggal ma sude, tarlumobi di anakta sude, angka borunta. Anggiat ma dipudi angka, selamat tinggal ma sude, tarlumobi ma di anakta Manipae. Selamat jalan ma angka, selamat tinggal ma di hami. Parjolo mauliate ma di Tuhan, lepas rohangku panggosa. Mata ho, Ompu Rafael boru. Songon rohangku na ruminggu i, songon angka. Alai dok rohangku na jumolo, mani angka na matua na rohangku. Alai ndang boi pangidoan ni Tuhan i, dok bote i saluhutna. Jadi hamu angka pahompu, burju hamu pangmarbapa, burju ade. Boru pahompu na dua boru on, pas rohangku mamereng on. Alai hamu pahompu, baoa ma. Muba ma hamu amang tu joloan ni ari on. Asa boi bapamu on ganjang dope umurna berengonmu. Jadi molo pahompu na dua on, las do rohangku mamereng on, boi do urusan bapakmu. Jadi molo tor hatop bupang bapamu on, laho tu dia ma dok rohangku be, maramahon dia ma hamu, maramahon. Alai mauliate ma di Tuhan i, sehat ma hita saluhutna. Pomparan ni Ompu Dohor. Jop pe inang di ho, Ompu Rafael boru. Selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami. Jadi na laho borhat pe marsogot tu bona pasogit i, ingkon tu huta do hape ho inang, saut do pangidoannami. Sai dilehon Tuhan ma di hita saluhutna hahipason, sai boi hita sahat marsogot tu huta. Mauliate ma di Tuhan i ma. Lihatlah diriku. Aku masih ada di sisimu. Jangan kau bersedih, jangan kau ingat lagi. Manaekku, i ma di na mangadopi di taon on parmonding ni Inang Baoa. Gomos dohononnami sian na marsiahangan, ndang adong na so tarpatupa Debata. Dipatupa Debata do saluhutna hape angka na tapangido. Jadi sidohononnami, tu laengku, pasahat ma diri tu Tuhan i, asa Tuhan i na mamasumasu laengku, ditongon Debata, hahipason ni pamatangmu laengku. Jadi, tulangku, tulang, sidohononku tu hamu, lumobi ma tu nantulang, baen sisi songon i, tulang siangkangan, nang di songon i ibana, asa mamasumasu, di nang do, dipasahat Tuhan hahipason di tulang i, boi hita dapot marpungu. Lumobi ma di maengku na dua, nang anakku, martangiang hamu tu Tuhan i, asa Tuhan i na mamasumasu di hamu angka baen tulang, asa Tuhan i mangkamudahi hamu. Baru sidohononku, lumobi ma tu Inang Baoa, tangiang do sipatupaonku, di pudian ni Inang Baoa, di bagasan hahipason nami di tinggalan inang laho. Atau hata Tuhan, persoalan. Ima tutu inang bao, selamat jalan ma di inang bao ate. Memang molo binaen nian waktu ngolu ni inang bao, burju do nian. Burju do inang bao. Molo ro hami tu jabu, syukur tu inang bao, mangan hamu inang bao, mangan hamu tu rindu, syukur inang bao. I do memang. Tutu burju ni inang bao nian. Ima tutu, hamu pe angka tulang nami ate. Ima ingkon do tangiang ni bapak i. Ba, sai anggiat ma tutu. Tapi denggan angka tulang niba ate. Biar hamu bapak ta ida, asa semangat, asa teratur ma dosa ni bapak i. Songon i pe tutu di lae nami, sai tong ma sai ate, semangat hita ate lae, teratur ma, malum sai di lae ate. Lae, ima. Ada berapa kira si Pasaribu. Jadi, Saudara, mauliate ma Tuhan, Debata na martua, ala ni na mangalean hata parboru di tingki on. Jadi, i do tutu di inang bao nami, inang bao, parjolo sahali pasahathon ma na dohot hami marhaha ni roha di parjolo on. Sai anggiat ma tutu inang dijalo Tuhanta ma hamu di siamun ni Debata Debata. Nunga be lalu sahali ni inang, ndang ditarik hamu be hansit. Jadi, sahali memang sihol hami songon i, molo ingot-ingot. Mansinsir minta hamu. Udah huida nian. Raja i na parpudi on, ndang tung hamu angka taon sidohononmuna. Ala tung hansit do hamu. Memang molo songon na sandiri. Molo sian tutur do, marinang balo tu hamu, ale molo tu hamu, ale molo. Bangga do hamu inongku, hamu do inongku di pangarantoan. Ini tu lele di rohangku. Hulala, aduh, Tuhan. Sian i ma tutu asi ni roha ni Tuhanta Debata. Hami ma di tangiang nami, anggiat angka tulang nami, tulang na hotol, tidak dikomunikasi. Sai ma berubah di nasida. Boi ma nasida tutu dalam keadaan na burju. Burju marnatoras, tarlumobi ma burju tu Tuhanta Debata. Jala di na inang, selamat jalan ma hupasahat hami. Sai marjangkar ma inang di harajaon ni Debata. Ima jo sidohononku. Bopak ma na mangke ulang holan do ma eda nami, eda tulang, eda sipanami on. Siksa ho katu pangamanki do tingki. Siksa ho da eda ke. Alai on ma parsinangan hape, selamat tinggal ma. Selamat jalan ma di ho da eda. Anggiat ma tong di ibotongku, selamat tamba sehat ma di pudianmuna eda. Asa boi laho pature-ture angka pangamankon dohot angka anggingkon. Sai tanggal ma sahit sian pamatangna. Mulai sian sadari on, ba songon i ma jo pandohanku, selamat jalan ma di ho da eda, selamat tinggal ma di hami. Eda. Na burju do anggo edangkon. 6 taon au di jolo ni eda on, ndang be adong hata na hansit dibaen on tu rohangku. Na malam Minggu i ro na tu so mamereng eda. Tompu holong rohangku hansit di taon ni eda on ningku di bagasan rohangku. Sai tangis au, sai udah poli eda on na malam Minggu i. Ala sai tarilo-ilo au mamereng hansit di taon sahitna i. Asi ro Tuhan, sai ningku di tangiangku pamalum sahit. angka paranganku na tinggal on. Sai anggiat ma Tuhan gabe jolma na hasea di joloan ni ari. Nang angka amaingku pe songon i. Tarlumobi ma di ito na lagi hurang sehat. Semoga ma ito tamba sehatna tu joloan ni ari. Asa boi parmudumudu angka parangan dohot amaingku angka na so marhasohotan dope. Songon i ma hata perpisahan sian ahu. Selamat jalan ma eda, selamat tinggal ma i hami. Hipas ma hami sude angka keluarga na tininggalhononmu. Mauliate. Selamat jalan ma di ho edangku na burju. Songon i ma di lambung ni Tuhan i. Songon i tu ito nami, selalu sehat ma tu joloan on. Dipadao ma angka parsahiton, tanggal ma angka parsahiton sian pamanganmu ito. Songon i nang angka amaingku, angka paranganku dison. Tu joloan on, bertobat lah amang ya. Ya. Jangan cuek lagi sama mama, sama bapak. Nah, tobatlah. Makin sayanglah sama bapak ya, sama kakak, sama semua dedek ya. Makin dewasa ke depannya, jangan lagi cuek, pedulilah sama keluarga ya, Amang ya. Ya, Kak. Jadi, sehat lah, ya, Dek. Kuat ya. Songon i pe marsogot borhatku na pasogit, pas-pas Tuhan ma i pardalanan, dipadao parmaraan, lancar ma sude. Songon i ma. Selamat jalan ma di ho edangku na burju, selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Hami di on, kami di on, angka hata godang naung diberengon inok Tuhan di tingki ngoluna, jadi ma bohal nami, laho mardalani ngolu nami segala baik. Anggiat ma tutu di hata sian i, dalam jalan ma di hadapan Debata. Songon i, naung orang ipas, anggiat ma tutu Anggiat ma adong muba di roha di bulan ni ari on. Paroki na di on na pas, songon i adingku. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di hamu hasuhuton bolon, on ma ulaon sadari on, angka ulaonta di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Tuhan, di ulaon sadari on, boi ma mardalan uli jala denggan, antong tapungka ma marhite na taendehon, i ma marende ma hita sian Buku Ende nomor 188 ayat 1 di ayat 2. Jahowa Siparmahan. Di asi ni roham naung pakilalahon hami sahat ro di tingki on, boi dope hami dilehon Ho marparsaoran di apala ombas on. I ma ale Tuhan naung jumolo dialap Ho sada ina satonga-tonga ni huriam na huhaholongi hami on. Alani Tuhan, di naeng bukaon nami ma acara nami ale Tuhan. Acara pamuhai di angka ulaon nami, i ma di adat sihabatahon nami. Antong ale Debata pardenggan basa, asi roham, tuturi ma nasa ulaon sihabatahon nami, na so maralo tu lomo ni roham. Lehon dos ni roha di saluhutna keluarga, di hulahula nang di boru pe ale Tuhan. Asa boi ulaon on ale Tuhan mardalan i hombar tu lomo ni roham. Sesa jumolo dosa pangalaosion nami, asa tama hami gabe anak haholongan ni roham. Marhite Anakmu Jesus Kristus, tangihon ma tangiang pangidoan nami on. Amen. Tabege ma hata ni Debata di hita di minggu ni ari on, di ma na tarsurat sian Yesaya 25 ayat 1. Songon on do hata ni Jahowa. Ale Jahowa, Ho do Debatangku, sai patinggilonku do Ho, pujionku do goarmu. Ai nunga mambaen marhungangan Ho, angka sangkapmu sian na robi pe na bonar jala na sintong do. Ale Jahowa, Ho do Debatangku, sai patinggilonku do Ho, pujionku do Ho goarmu. Ai nunga mambaen marhungangan Ho, angka sangkapmu sian na robi pe na bonar jala na sintong do. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, Ya Tuhan, Engkaulah Allahku, aku mau meninggikan Engkau, mau menyanyikan syukur bagi nama-Mu, sebab dengan kesetiaan yang teguh Engkau telah melaksanakan rencana-Mu yang ajaib yang telah ada sejak dahulu. Alani i martangiang ma hita. Mauliate ma dohonon nami Tuhan di adopanMu. Siala martonggo dilehon Ho dope tu hami hosa hangoluan. Dilehon Ho dope tu hami hagogoon Tuhan. Dijagai Ho do hami, ditutup Ho do hami. Alani i Tuhan, na mardos ni roha do hami mamuji nasa panggoarMu na badia i. Tuhan, na ro do hami sian tonga-tonga ni huriaM. Mangapuli jala mangolu-olu haporseaon ni keluarga amang boru di na muruk sorit. Siala dialap Ho sada keluarga di nasida, i ma di na muruk sorit Tuhan. Alani i Tuhan, Ho ma mangalehon keluarga besar ni amang boru. Songon i tu amang boru Tuhan. Lehon hahipason, lehon semangat Tuhan jala hagogoon. Asa boi nasida mangolu-olu angka pomparan nasida, asa gabe pomparan na burju di adopanMu Tuhan. Alani i Tuhan, naeng hututup nami dope ulaon nami, ulaon adat habatahon nami Tuhan. Ho ma mangalehon tiur ni ari Tuhan, asa anggiat boi mardalan sude ulaon nami di bagasan sadari on. Jala sangkap ni angka hasuhuton Tuhan, tenggononna ina nami on tu bona pasogit marsogot. Alani i Tuhan, Ho ma mangalehon tiur ni ari dohot semangat tu nasida dohot hagogoon Tuhan. Asa boi manaruhon angka ina nami on tu bona pasogit. Alani i Tuhan, on ma tangiang nami dohot leleng nami. Ho ma mamasu-masu keluarga besar ni amang boru. Asa anggiat gabe keluarga na sehat, keluarga na gabe di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Martangiang hami Tuhan. Amin. Sai solhot tu silang ni laos taendehon ma. sada do hamutuan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan angka na marsaboran hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di na sangapon saleleng ni Nami tu hamuna tulangnami raja i Sihombing Lumban Turuan. Ia, hasuhuton bolon, di jolo ma hamuna. Di hita pomparan ni ompunta Pasang Pimpinan Hutasoit, hasuhuton bolon, di jolo ma hamuna. Boha raja ni amangboru? Nga songon dia turpuk damang ma. Mauliate ma. Di hita pomparan ni ompunta Pasang Tumangguang, mamatupa roha-roha ni amangboru Tampubolon tu bagas hita, roha ni parhundulta Raja Hutasoit. Botima. Ia. Jadi, roha nami nian, ada tangkil buka kuliah. Langsung molo menurut hami, anu ma muse di dalam pasahaton, na tahu ni holong hita, pasahaton obat, pasahaton. Na roha nami langsung molo ada nangkin ada buka kuliah. Rasanya apa tadi, na molo tekan. Alai dos ni roha do. Gabe ma jala horas raja ni haha parhundul nami. Satolop ma hami dohot raja ni haha parhundul ala naung dibuka do huria. Naung dibuka do huria. Toho do ni huria. Ala nunga dibuka do huria. Toho pasahat hami ma huria tu hamuna. Raja i, hulahula nami Hutasoit, dohot tulang nami raja i Sihombing. Botima, hami Tampubolon. Gabe ma. Diparrohahon ito, dison do hami, adat sihabatahon i, na so maralo tu hata ni Tuhan i. Dison hami jongjong hulahula ito. Songon laho pasahathon ulos pantudi. Ulos sapu ho ito. Laho manjalo ma di ho ito. Suang songon i tu hamu bere dohot lae. Tulus ma rohamuna. Asa tulus roha ni ibana mandapothon Tuhan i. Dison diboan hami ulos pantudi, ulos sapu, manamputi na uli ma on, manamputi na denggan tu hamu angka na ditinggalhon. Adong ma hata ni situatua na mandokkon: Ganjang inna tiang ruma, ganjang tiang ni sopo. Nunga sai ganjang umur ni ho itongku. Sai ganjang ma angka umur ni angka na tinggalhonmon. Sonari pe ito, naeng pasahaton nai ma na ulos saput on tu ho. Mauliate ma. Ida ma. Nah, masih biang atau perlu pakai kamu? Bukan. Mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma na sahat nami di hamuna, raja ni amangboru nami, raja i Tampubolon. Tingki na pinasahatmuna tu hami, na saudara dohot haha parhundul nami, raja i Sihombing Lumban Toruan. Di bagasan tingki on pasahat hami ma tutu ulos saput, ulos parpudi, di na laho manamputi angka na uli na denggan i tu angka tingki na naeng ro. Tarlumobi ma di ho boru hasian, boru Hutasoit. Tingki parsautmu di pamasumasuon di bagas joro ni Tuhan i. Tangiang nami tarlumobi tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma ho marurat tu toru, marguru tu siamun, mardangka tu siampirang. Torop pinomparmu. Alai tingki na pinasahat ni Debata di pardalanan ni ngolum nga sae be. Ndang diae ho be angka na berniti. Ndang diae ho be angka na hansit. Jala ndang diae ho be angka na tonggi di pardalanan ni ngolum. Tangiang nami di hapudianmu boru hasian. Asa anggiat ma sahat na uli, sahat na denggan. Tarlumobi ma di ho hela nami, Tampubolon. Tangkas do dipangkilalahon rohanami holongmuna tu borunami on na sada on. Dipadiri hamuna do angka mardalan hahipason i. Alai jolma do na marsangkapi, alai Tuhan Debata do na pasahuthon saluhutna angka na ringkot di gulmit ni ngolu ni jolma siganup ari. Margogo ma hamu hela laho patureturehon berenami on. Ndang tarjalo hamu nanggo sian pardagingon. Madetuk ateate roha nang pingkiran, tarsongon dia do tu haduan. Alai pos ma roham. Sian hami raja ni hulahulamuna, Borsak Pimpinan Hutasoit na adong di Pulo Batam on. Sada do tangiangnami na parjolo, asa dilehon ma di ho laho mangaramoti saluhutna nasa pomparan. Tangkas do dipangkilalahon rohanami di na hurang las na matang. Asa diompehon Tuhanta na marmulia i ma tanganna laho mamasumasu pamatangmu dohot mamangkulingi ateate roha nang dohot pingkiranmu. Asa tung saut saluhutna di angka tangiangta. On ma ulos parpudi, ulos saput sian hadirionnami, ndang tarpasahat hami dope on. Alai anggiat ma parhitean ni ulos on, ulos siganjang rambu, asa ganjang ma umur ni laengkon tu angka tingki na naeng ro laho paihutihuthon nasa pomparanmu. Ulos na hapal, asa tung maninggalhon na uli na denggan tu angka tingki na naeng ro. Molo tung songon on pe na boi pasahatonnami tu ho boru hasian, sian hami raja ni hulahulam marga Hutasoit. Songon hata ni na matua ma dohononnami. Tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna raja ni amangborunami, raja i Tampubolon. Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma sahat ni hatanami raja ni amangboru. Tapasahat. Santabi, santabi. Ulos dong. Tarik hamu ma, tarik hamu ma. Tarik hamu ma, tarik, tarik, tarik. Tinggal di pomparanna deh. Tinggal di berenami on do i. Tarik ma, tarik, tarik hamu ma, tarik hamu ma. Ulos i. Tarik hamu ma. Iya, iya. Nange, nange, nange. Nange, nange. Raja i Tampubolon, nang di bagasan tingki on hupasahat hami ma tu hahangnami raja i Lumban Toruan. Sidoboti ma hami. Marsantabi. Tarlumobi ma di hamu ni Siburian. Siburian. Lalu, dison, dison kita. Siburian. Wah, dia. Jadi, mauliate ma. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di siala asi ni rohana do tung mandongani hita sahat tu martingki on. Boi hita marnatampak marpungu di bagas on, di bagasan hagogoon ni roha, di angka partingkian on. Di siala ni tutu, di amangborunami, tangkas ma tutu didok di manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari on, pangidoanta ma tutu tu Amanta na martua Debata, asa nangkok ma tutu angka pasupasuna tu hita saluhutna, tarlumobi ma di pomparan ni amangborunami na so amangborunami. Di siala ni tutu, Dulu tinggal tong ulaon di sana, pertama tutu, lengkon do ulaonta. Tarlumobi ma di amangborunami, di partingkian on, nang tung malengleng ateate, nang tung maniak ateate di bagasan tuturna. Marasahon angka na masa on di tongatonga na di haholongan ni amangborunami, na di holongan nasida, laos tongatonga keluarga. Di siala ni tutu, tutu, tingki on, sihombing nang songon i simulia. Di siala ni dokdok ni rohami, waktu si kami do saluhutna. Na masa na ro ma hona di partingkian on. Godang do angka pangkilalaanmu nang songon i angka parpinoranmu di rasa ho. Alai molo tung pe songon i tutu saluhutna, pos rohanami tu ho, amangboru, parroha, angka pinomparmu on, angka pahompunami on, tu ari na mangihut, asa anggiat tung dapot angka na dua on, tu ari na mangihut, tung angka na dua. Jadi di siala ni tutu, amangboru, tangkas di haroro nami sian tulang dison. Di haroro nami tutu partangiang nami di waktu di na marhasohotan pe tutu, amangboru, tangkas hupangidoan tangiangta di Tuhanta na martua, naeng do rongkapmu saur matua. I ma boru nami on. Tangiangta tutu Tuhanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu nian donganmu saur matua, nang songon i na mangolu marhata tu sian marhata tu sian marhata tu marhata tu marhata. Di siala ni tutu, molo tung songon i pe na boi taruhon nami, alai Tuhanta do na marsangkap saluhutna angka parhata. Dison boan hami do tutu songon dalan nami tutu, molo tung pe dokdok di rasa ho annon na pasahat nami on, i ma songon tutu. Tangiangta ma tutu Amanta Debata, asa manujungi na denggan, manujungi na uli ma tu ari na mangihut tu saluhutna pinomparmu. Molo tung songon pe na boi tarpasahat nami, tarlumobi ma tu ho, sahat songon i keluarga Tampubolon. Songon hata ni tutu nami, asa tingting hati roha, ulu pada tutu. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami, Tuhan Debata ma na manggohi. Las ma roha ni amangboru. Jadi, pola tengah. Raja nami. Jadi, di sude na i, mangkorhon tu na uli ma, dilehon Tuhan ma songon na tangiangmuna i, tarlumobi ma di amanami na tinadingkon ni inanta on. Alai nunga tutu raja nami, pangoli ma na tangiang sahat tu raja i, dos ma rohamuna, ya. Gok puji-pujian mardongan hasangapon pasahatonnami tu Ho ale Tuhan Jahowa Debata. Dipangkilalahon nasa rohanami dope denggan ni basam, di na mangaramoti daging nang dohot tondinami, tarlumobi di bagasan manogot on. Parnangkok ni mata ni ari asa dapot ma na uli nangkok na denggan di pomparan ni raja ni amangborunami, helanami, tu angka tingki na naeng ro. Nunga hupasahat hami parhiteannami do on. Ulos saput asa gabe manaputi na denggan, manaputi na uli. Songon i nang sian tulang nasida Tujung. Asa tujung ma tu angka tingki na naeng ro laho manggomgomi saluhutna pomparanna. Asi ma roham ale Jahowa Debata di angka urut ni ulaonnami sihabatahon i. Ho ma tongtong na mandongani hami saluhutna. Raja ni boru. Nang songon i sian raja ni tulang sahuta. Boru binahenmu hami raja ni boru. Jala parjamita jo di alaman. Saling mengangkat dah. Ompung nami na manggoar Albinus Tampubolon, Ompu Norma, mangalap boru ni raja i boru Sihombing dohot boru Nababan, anakna onom. Di anakna siahaan na margoar Puradin Tampubolon, mangalap boru ni raja i boru Siburian. Anakna sipaidua Simeon Tampubolon, Ompu Bangun, mangalap boru ni raja i boru Nababan. Di anak sipaitolu Dahlan Tampubolon, mangalap boru ni raja i boru Sianturi. Anak sipaopat Jadiman Tampubolon, mangalap boru ni raja i boru Sihombing. Di anakna sipailima Puasa Tampubolon, mangalap boru Sihombing. Di anakna siampudan Pangalo Tampubolon, mangalap boru ni raja i boru Sigalingging. Di ompu nami Simeon Tampubolon, Ompu Bangun boru Nababan, i ma bona ni ari nami, anakna onom halak. Di anakna siahaan na margoar Tunggul Tampubolon, Ompu Dobar, mangalap boru ni raja i Sihombing Siburian, i ma bona tulang nami. Anak sipaidua na manggoar Mangiring Tampubolon manang Ompu Samuel, mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Di anak sipaitolu na manggoar Tumohom Tampubolon, Ompu Andi, mangalap boru ni raja i boru Nababan. Di anak sipaopat na manggoar Japar Tampubolon, Ompu Kalara, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung. Di anak sipailima na manggoar Taripar Tampubolon manang Ama Rio, mangalap boru ni raja i boru Hutagaol. Di anak siampudan na manggoar Jusuf Tampubolon manang Ama ni Gori, mangalap boru ni raja i boru Nababan. Di amang nami Tunggul Tampubolon manang Ompu Dobar, mangalap boru ni raja i boru Sihombing boru Siburian, anakna opat, boruna pitu. Di anakna siahaan Bangun Tampubolon manang Ompung si Rafael, mangalap boru ni raja i boru Hutasoit, i ma dainang na bostang na tapadopadop on nuaeng di jolonta on. Di anakna sipaidua Mangabas Tampubolon manang Ompu Selo, mangalap boru ni raja i boru Naibaho. Di anak sipaitolu na margoar Rudi Tampubolon, ndang marhasohotan dope angka amang inang. Di anak siampudan na margoar Hermanto Tampubolon manang Ama ni Intan, mangalap boru ni raja i boru Sitinjak. Di boru siahaan na margoar i ma Sarmaida boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Nababan sian Banjar Tongatonga, Naga Saribu Sada. Di boru sipaidua Saur boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Nababan, Deli Serdang. Di boru sipaitolu na margoar Gundara boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Siburian, Sitinjo Sidingkalang. Boru sipaopat na margoar Tien Tampubolon, na pinahuta tu marga Nainggolan Sidingkalang. Boru sipailima na margoar Rosda boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Pakpahan Sibolga. Boru sipaonom Rosmala Dewi boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Pasaribu Seledong. Boru siampudan na margoar Sopan Tampubolon, na pinahuta tu marga Situmorang, Dolok Sanggul, Lumban Hutajulu. Hahanami Bangun Tampubolon manang Ompung si Rafael boru Hutasoit, dibasabasahon Tuhanta do tolu anak dohot dua boru. Di anak siahaan na margoar Dobar Fernando Tampubolon, mangalap boru ni raja i Manurung sian Sirait Ulu Porsea. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua halak baoa, boru sahalak. Di anak sipaidua na margoar Niko Darno Tampubolon, ndang marhasohotan dope angka amang inang, asa boan hamu di tanganmuna tumibu dapot sirongkap ni tondina. Di anak siampudan na margoar Andreas Tampubolon, di bagasan parsingkolaan dope. Boru siahaan na margoar Devi Lina boru Tampubolon, na pinahuta tu marga Lumban Tobing di Batu Aji, Batam. Mardenggan pamatang dope amang raja inang soripada, asa tung gomos boan hamu di tangiang asa tung hipashipas borunami on di na managam haroroan na uli i. Boru siampudan na margoar Ayu Lestari boru Tampubolon, di bagasan parkuliahan dope saonari. Tubu ma dainang on di Sigumpar, Lintong ni Huta, Humbang Hasundutan, tanggal 18 Agustus 1969, marumur ma dainang on 56 taon. Boru ni tulang nami marga Hutasoit na tinubuhon ni nantulang nami boru Sihombing. Marsohotan ma dainang on tu damang ompung si Rafael Tampubolon di huta Tampubolon Nagasaribu Sada di tanggal 9 September 1989. Dainang naung jumolo mulai marsahit sian naposa di bulan Juli 2025, masuk ma tu Rumah Sakit Elisabeth, dung i dirujuk ma muse tu Rumah Sakit Embung Fatimah. Na di ari Minggu tanggal 26 Oktober 2025, tepat ma i di pukul 4, marujung ngolu ma dainang na tahaholongi hami on di bagasan nami, marumur ma dainang on 56 taon. Manadingkon mangkaholongi hami ompung si Rafael Doli dohot anak dohot tolu halak baoa, parumaen sahalak, boru dua halak, hela sahalak, pahompu sian anak tolu halak. Pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak, parumaen, boru, hela dohot pahompu 10 halak. Amang raja i nang soripada, ndang tarbaen so adong hahurangan hasalaan ni dainang on di tingki ngoluna maradophon natorop dohot keluarga. Alai jumolo hami mangido maaf asa tung salpuhon hamu ma sian bagas roha dohot pingkiranmuna, asa tulus dainang on borhat manongot Ama pardisurgo i. Jala molo tung adong singir ni manang utang ni natuata nami on uju di tingki ngoluna, na rade do hami mangalusi hamuna amang inang, alai unang lupa hamu mamboan angka gurek-gurek manang. Di Tuhanta pardenggan basa di na laho mamuhai ulaonta di manogot ni ari na uli on, laho pasahathon pasupasu, manghamauliatehon pasupasu na pinasahat ni Debata di parmonding ni inanta naung jumolo, i ma Ompu Rafael boru. Jadi naeng manortor ma hami dison. Parmusik nami, gabe amang, gabe. Gabe amang, gabe. Andorang so manortor hami, baen ndang alualu hormat damang ma jo di pangidoan nami di ombas on tu Debata pardenggan basa i, anggiat di saluhutna angka na uli na denggan songon i nang pinompar ni inanta nami on, asa dipasupasu Tuhan tu joloan on. Baen damang ma alualuna i tu Debata pardenggan basa. Gabe amang, gabe. Mauliate ma amang. Baen damang ma alualuna tu sangap ni ompu nami na martua i na gabe i. Gabe amang, gabe. Mauliate ma amang. On pe alualuhon damang ma tu sangap ni angka raja dohot inanta soripada na pinarsangapan na adong di inganan on. Gabe amang, gabe. Mauliate ma amang. Gabe amang, gabe. Anggiat ma tutu ulaon na hupatua hami di ombas on mangkorhon tu silas ni roha di panading ni inanami naung jumolo on. On pe baen damang ma gondang mulamula i. Gabe amang, gabe, gabe. Mauliate ma amang. On pe baen damang ma gondang sombasomba i, dalan nami marsomba tu sangap ni Debata na mangalehon saluhutna di parngoluonta di ombas on. Baen damang ma sombasomba. Gabe amang, gabe. Gondang ma, gondang liat-liat i, asa marliat-liat ma angka hagabeon, hasangapon, nang di hapistaran, tu pinompar ni inanami naung jumolo on. Baen damang ma. Damang, gabe, gabe, gabe. Baen damang gondang simonang-monang i. Anggiat monang maralohon angka na jahat. Monang maralohon musu di pinompar ni inanta, inangnami naung jumolo on. Baen damang ma gondang simonang-monang i. Gabe, amang, gabe, gabe, gabe. amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Nunga monang tutu di angka parsaulian i, sai ro ma dipasupasu Tuhan tu saluhutna hami na marhahamaranggi, tarlumobi pinompar ni inanta nami on. Atik boha adong na sihusiphonon ni on angka anggi niba on dohot angka iboto niba on. Baen damang ma gondang husip-husip i. Gabe, gabe, amang, gabe, gabe. Raja i hulahula nami Hutasoit dohot tulang bolon nami Sihombing. Laho manomunomu tu ulaonta di ombas on. Baen damang ma gondang tomutomu na hombar tusi. Gabe ma. Horas di hamuna raja ni amangboru nami, boha tulang na burju. Di na laho manguluhon ulaonta di bagasan sadari on. Dos ma rohanta, pasahat hami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Jala hamu tutu sangap sian hami tulang ni. Siala ni i, tama ma hamu jo parjolo baru pe hami. Mauliate. Gabe ma. Laos dos ma rohanta ate tulang na burju, hami ma laho manggorahon na naeng sipasahatonta tu raja ni amangboruta. Mauliate ma tapuji ma Debata di denggan ni basana na mangaramoti hita. Tarlumobi ma di hamuna raja ni amangboru nami. Adong do huboan hami parbue pir ganti ni eme na marlundu. Asa anggiat ma lundu di angka parhorasan panggabean. Songon hata ni na matua ma dohonon nami. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Ima tutu raja ni amangboru, ro do hami hulahulamuna marga Hutasoit di na laho pasahathon tangiang nami, anggiat martinangi ma Amanta na martua Debata di saluhutna angka nasa tangiangta. Tarlumobi ma di uduran nami ro do tong dohot hulahula nami, tulang nami raja i Sihombing Lumbantoruan. Asa sisada sauduran ma hami amangboru na burju. Mauliate raja nami, mauliate. Nang di bagasan tingki on asa huulahon hami ma parjolo siulaon nami di na laho maminta gondang nami. Gabe jala horas raja nami. Di hamuna amang parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe. Ro do hami sipomparan ni ompu nami Borsak Pimpinan Hutasoit. Di na pasahathon parbue ni tangiang nami di ulaonta di bagasan sadari on, i ma naung nialap ni Tuhanta sada ina na hinaholongan ni rohanta sian tongatonga ni keluarga marga Tampubolon. Nang di bagasan tingki on pe, asa mulanta ma ulaonta tutu, hupasahat hami ma tu hamuna, laos pasahat hamu ma, laos baen hamuna ma gondang mulamula i, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Gabe amang, gabe, gabe, gabe. Mauliate ma amang parmusik. Nunga husomba hami tutu Tuhanta na martua Debata, Jesus Kristus nang songon i Tondi Porbadia, di na laho mamulai ulaonta di bagasan sadari on. Andorang so hupinta hami gondang nami tu hita na sauduran, tu hamuna raja ni tulang nami. Ala ni situasi dan kondisi do di inganan on. Molo tung sian pangidoan nami, holan hita ma annon di hasuhuton bolon di na laho mangkaliakhon. Ia, holan na di jolo ma, songon i ma ra ate, asa rap ma hita tutu hita di angka situasi dan kondisi. Nang songon i ma di hamuna amang parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe. Asa liat ma tutu parhorasan, riap panggabean dipatupa ni Amanta Debata di pomparan ni ompu nami Borsak Pimpinan Hutasoit, tarlumobi ma di raja ni hulahula nami raja i Sihombing Lumbantoruan. Asa bahen damang ma gondang liatliat i. Gabe amang, gabe. musik nami. Nunga huliathon hami gabe liat parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Nang songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Naeng udutanta ma tutu ulaonta. Naeng di bagasan tingki on parjolo ma hupasahat hami parbue ni holong nami sesuai dohot angka naung tahatai di na bodari parrapotonta. Gabe raja nami, gabe. Jadi didok roha nami asa haturhon raja ni amangboru nami ma di angka parbue ni holong nami sian hami marga Hutasoit, nang songon i sian hulahula nami raja i Sihombing Lumban Toruan. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Jadi santabi ma di hamu hulahula nami raja Hutasoit. Molo hami on ro nami, sanom ma hami, sanom ma hamu on ro tulang ate. Gabe tulang. Gabe amangboru, gabe amangboru. Jadi parjolo ma annon sian Hutasoit, baru pe sian Sihombing ate. Oke. Oke. Iya, na uli. Omak ni si Rafael, inang si Rafael di solu. Sok hamu. Holong nami marhite ulos. Baen damang ma gondang partusi. Mauliate ma di hamu amangboru nami Hutasoit. Suang songon i ma di hamu amangboru nami raja i Tampubolon. Gabe, gabe tulang. Mangihut ma tutu haroro nami tulang baomuna Sihombing Lumban Toruan. Siala ni amangboru, di na laho na naeng pasahathon parbue holong nami ma hami Aturhon hamu ma amangboru tu dia ma hapeahanna. Nunga be hupaatur hami, nunga rade hami tulang laho manjalo parbue ni holongmuna. Antong amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Naeng mangalangka ma hami laho pasahathon parbue holong nami tu pomparan ni ibebere nami di apala tingki on. Siala ni i amang, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe amang, gabe. Naung simpul tutu hupasahat hami songon parbue ni holong nami tu pinompar ni ibebere nami on. Siala ni i amangboru, na partingkian on pe hupasahat hami ma tong muse tu hamu. Di ma. Mauliate raja nami. I do tutu. Tung di las roha nami, las rohanta laho mangulahon i ma naung tasepakati di na bodari hombar tu parsituatuaon ni ina nami on. Jadi on pe raja nami, asa tung uli las rohanta marhite adat sihabatahonta i, naeng ro ma hami manomba-nomba hamu raja nami. Tung songon dia pe pambahenan nami raja nami, uli las ma rohamuna. Alai santabi, boha, nunga rade di hamuna di hasuhuton? Nga dia? Ro ma hami manomba-nomba hula-hula nami dohot tulang bao nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Memang gabe. hita di hita saluhutna. Raja nami, tung songon i pe nuaeng na boi tarbaen hami laho pasangaphon hamu, uli las ma rohamu raja nami. Sai anggiat ma tutu marhite angka hata pasugabe, songon i hata huhoras-horas tu hami anakkonmuna, martinangi ma Debata. Asa anggiat boi dumenggan sian i tu ari na mangihut, boi dalan baenon nami dalan laho pasangaphon hamu raja nami. Horas ma hami na pasahathon, horas ma hamu na manjalo raja nami. Boti ma sian hami anakkonmuna. Gabe ma jala horas. Tapuji ma tongtong Tuhanta di denggan ni basana. Nunga sahat tutu angka na uli, sahat na denggan, marbunga-bunga dibahen hamuna tangan nami. Pinta-pintanta ma tu Amanta na martua Debata. Sai tamba ma angka silas ni roha di pudian ni boru nami on. Saluhutna angka nasa tangiang nami ditangihon Tuhanta pardenggan basa i. On ma pinta-pintanta raja ni amangboru, di na laho mamboan bangke ni boru nami on, di na laho manuathon tu inganan parsatongkinan i di bona pasogit. Di bagasan hahipason ma hamu, di darat, di udara nang di laut. Tung dia pe angka sangkapmuna di laho partuat ni boru nami on di bona pasogit, asa gok dame dohot las ni roha. Nang songon i pe tongtong di na laho mulak hamuna sian bona pasogit, tongtong di bagasan dame dohot las ni roha. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami di hamuna raja ni amangboru nami, songon hata ni na matua ma na mandok, tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami maradophon hamu raja ni amangboru nami, Tuhanta Debata ma na manggohi. Asa gabe pasu gabe ma tutu pasu horas tu hamuna saluhutna. Songon i ma sahat ni hata nami di hamuna raja ni amangboru. Mauliate ma raja nami, gabe ma tutu. Gabe ma jala horas, boha di raja i. Gabe ma jala horas. Ia, di hamuna amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Nitahu ma aek tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen hamu ma gondang sitio-tio, las padomu damang ma tu hasahatan. Nah, Sihombing Lumban Toruan nang songon i Siburian, nang songon i bona ni arimuna. Di siala ni i tutu, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, amangboru nami. Mauliate raja nami. Uli las ma rohanta tutu, jadi on pe tongu-tonguan nami ma hamu raja nami. Di na laho sahat tu inganan acaranta. Jadi amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Ro nama tulang nami Raja Sihombing dohot Siburian, nang bona ni ari nami Raja Sihombing. Mandailing ma panumu-numu. Gabe amang, gabe. Marbogot hamu, tolhas tu tonga ni ingandanta na huparade hami di hamuna, tulang nami Raja i Sihombing, Raja i Siburian, dohot bona ni ari nami Raja i Sihombing. Nunga sahat hamu raja nami, on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Jadi, boha di hita, di anggi parhundul nami Siburian, sisada hata ma hita. Jadi, mauliate ma tutu di hamu amangboru nami, nunga tutu ditogu-togu hamu hami tu Tampubolon ni alamanmuna. I ma tutu di na padop-padop bangke ni boru nami di apala partingkian on. Di siala ni tutu di hamu amangboru nami, tangkas ma tutu ro hami dison sian tulangmuna Sihombing Lumban Toruan, nang songon i Siburian, suang songon i bona ni arimuna. Di siala ni tutu di holong nami, adong do huboan hami dison, songon parbue ni holong nami, i ma boras ribur-ribur ganti ni na marlundu. Molo tung songon i pe tutu na boi tapasahat nami tu hamu amangboru nami, las ma rohamuna amangboru nami. Jadi asa songon hata ni natuatua ma dohonon, asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna, jugu-jugu ma nang angka. I ma tutu raja nami. Jadi i pe tutu amangboru, molo na hupasahat nami tu hamu, sai anggiat ma tutu ditumpahi Amanta na martua Debata di angka ulaonta na mangihut muse na. On pe partingkian hupasahat ma muse tu hamu amangboru nami. Mauliate ma raja nami. Lanjut ma amangboru. Jadi on pe hamuna ma mangido na hombar tu acara ni raja i. Tarsongon i ma sian hami pargellengmuna. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on, di na tutu ro hami tutu sian tulang Sihombing Lumban Toruan, tulang Siburian, nang songon i bona ni ari. I ma tutu na marhabot ni roha hita di ulaonta sadari on, di ulaon na sarimatua ni boru nami on. Jadi siala ni tutu, naeng manjalo nami ma tutu gondang nami, songon dalan nami mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, asa tulus sudena, dipatulus sudena angka na pinangido ni, tarlumobi ma pinompar ni amangboru nami on, nang songon i amangboru nami on, tu saluhut pinomparna. Di siala ni tutu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng mulai nami ma tutu acara nami on. Didok natuatua, asa sianjur na mula-mula, sianjur mula ni tompa, mula ni anak marbisuk, mula ni anak marroha. Asa marmula ma tutu na denggan, marmula na uli. Di siala ni pande nami, baen hamu ma jo gondang mula-mula i, nang songon i paduahon ma dohot gondang somba-somba i. Gabe amang, gabe, gabe. Mauliate ma di hamu parmusik nami. On pe tutu, didok natuatua, nibuat ni batu-batu baen tano liat. Naeng ma tutu hami mangaliat. Asa liat ma parhorasan, liat panggabean di saluhutna pomparan ni amangboru nami on tu angka pahompu nami on. Jadi siala ni tutu di hita pe, alai torop do hita dison, holan na di jolo ma mangaliat tolu hali, hira songon i ma partondi na ua. Uli raja nami. Gabe. Jadi di parmusik nami, baen hamu ma gondang liat-liat i. Gabe amang, gabe, gabe. Horas ma jala gabe di hamu. Horas ma tutu. Hasuhuton bolon na adong di tempat on. Jadi nuaeng pe ro hami apala di tingki on sian tulang rorobot dohot bona tulang. Ala sian pangkataion, ala sekaligus nama. I do raja nami, mauliate ma. Jadi nuaeng mauliate ma, tapuji ma Tuhan, di asi ni rohana dohot denggan ni basana, naung patolhashon di bagasan hahipason dohot las ni roha apala di tingki on, di na mangadopi ulaon sarimatua apala di tingki on. Jadi nuaeng pe humulai hami ma parjolo asa hupangido hami jo gondang nami. Gabe raja nami, mauliate raja nami. Di pogu ni ala. Baen raja i ma. Mauliate. Nuaeng pe amang parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe. Naeng ulaon nami ma, ulaon nami, acara nami apala di tingki on. Ba mangido hami tu hamu, baen hamu ma gondang mula-mula, las padomu damang ma tu somba-somba. Gabe amang, gabe, gabe, gabe. Mauliate ma amang parmusik nami, na mambaen hamuna mula-mula dohot somba. Jadi naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman ni tondong nami apala di tingki on, ia baen hamu ma gondang liat-liat i. baen damang gondang liat-liat i, mauliate ma di Tuhan, nang suang songon i nang di hamuna. Molo tung pe songon i na huboan hami amang parbue pir naung sahat di tonga-tonganta pada di tingki on, dok na tua-tua, pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu tondinta saluhutna, tontu julu-julu ma nang pangomoan. Emma tutu raja nami. Pe tu hamu hasuhuton nami. Pasahat hami ma, naeng pasahaton parbue ni holong ma hami apala di tingki on. Gabe raja nami, gabe. Lean hamu ma jo tingki di hami. Mauliate. Jadi, dos ulos na marrambu, torop na marrambu, torop maribur ma sude angka pinomparmuna. Jala sahat ma na uli dohot ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, barita horas. Emma tutu, mauliate ma tulang di tangiangmuna. Didokkon na tua-tua, asa eme sitambatua tua inna parlinggoman sumorop, Debata ma na mangalean tua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu raja nami. Pinantikhon hujur ma inna di tomping tapian, tu dia pe hamu mangalangka di pudian ni bara nami apala di tingki on, ba sai dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat bontean. Nunga hupasahat hami ulos apala di tingki on, i ma di ulaon sarimatua, sahat ma hita horas, sahat tu panggabean. Emma tutu. Nuaeng pe parmusik nami. Gabe amang, gabe. Baen hamu ma gondang na hupamusi naeng pasahathon ulos ma hami tu pinompar ni bara nami na tinggal na tinggal. Gabe. Gondang ma. tulang nami Raja Nababan. I ma marhite parboa ni holong na pinasahatmuna, anggiat ma tutu lam tu gandana angka pasupasu na laos pasahaton ni Tuhan marhite tangiangmuna, i ma ulaonta di bagasan sadari on raja nami. Horas ma hamuna pasahathon, horas na manjalo raja nami. Mauliate, amang. I ma tutu. Horas ma hamu jala gabe angka na marhahamaranggi, ala nga hubereng hami masipairing. I ma tutu raja nami, mauliate ma. Sahat ma na uli, sahat horas, baen hamu ma na uli na i. Jadi on pe raja nami, naeng ro ma hami laho manomba-nomba hamu raja nami, tu songon dia pe na tapatupa hami, uli las ma rohamuna. Amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Laho ro ma hami manomba-nomba hulahula nami raja i Nababan. Baen damang ma musik na parsi. Gabe, Bang, gabe. Ate, songon i do nang dohonon nami amang hasuhuton. Ala na huboan hami tung songon i pe nuaeng parbue ni holong nami tu hamu, las ma rohamuna manjalo. Gabe ma raja nami. Mamasu-masu ma Amanta Tuhan Debata. Songon didok ni natuatua, tintin na tinompa ninna, golang-golang pangarahutna. Songon i pe na huboan hami parbue ni holong, Tuhan ma na manggohi pasu. Ima tutu raja nami. Suang songon i ma, i ma naung nileanmuna marbunga-bunga tangan nami, suang songon i nga apala tung godang nilean hamuna. Bagot na marhalto ma inna tu niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, las tu songon i ma hamu na mangalean. Ima tutu raja. Mauliate. Nuaeng pe parmusik nami. Gabe amang, gabe. Baen hamu ma ala naung simpul angka siulaonta pada tingki on, ulaon nami tulang rorobot dohot bona tulang, baen hamu ma hasahatan dohot sitio-tio isi. Mauliate. Gabe amang, gabe. Asa rap udur ma hita na margoar horong ni hulahula. Bope annon di na laho pasahathon angka holong hita tu parianakhononta manang parianakhononta. Dilehon angka partingkian di hita horong ni angka hulahula. Tupa dua hali di hita pomparan ni ompunta Toga Manurung, boru, bere, ibebere. Asa rap udur ma hita masuk tu pogu ni alaman ni bagas ni pamoruonta Tampubolon. Songon i ma sian hami boa-boa. Suang songon i ma di hita, di hula-hula na marhahamaranggi, i ma Sitinjak. Asa rap undur ma hita, rap mangadopi ma hita di gora-gora ni amangborunta marga Tampubolon. Songon i ma sian hami amangboru. Jadi songon hita manomu-nomu haroro ni hula-hulanta Naibaho, Sitinjak dohot Manurung. Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Na nunga dison hami naeng laho manjalo haroro ni hula-hula nami raja i Naibaho, Sitinjak dohot Manurung. Baen damang ma gondang panomu-nomu. Gabe amang, gabe. Hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo, raja i Naibaho, raja i Sitinjak dohot raja i Manurung. Atur hamu ma raja nami, songon dia haroromuna. Tarputik. Gabe ma tutu jala horas di amangboru nami. Mauliate ma di panomunomuonmuna di hami. Alai di partingkian on amangboru, ala sahali panjouon do nangkin hami na tolu nangkin, jolo marsipasangapan, asa marsisungkunan ma jo hami. Boti ma. Gabe raja nami, mauliate. Jadi di hamu hulahula na marhahamaranggi nangkin Sitinjak, suang songon i hulahula naposo Manurung. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Tema tutu di hamu, di hita hulahula marhahamaranggi na marga Naibaho, molo sian hami marga Sitinjak, sisada hata ma hita, pasahat hami ma tu hamu tulang nami Naibaho. Gabe tu. Gabe ma jala horas amangboru, ala nunga marsada tahi hami na laho sahata laho maminta gondang nami. Saonari pe adong nangkin diboan hami boras pir. Adong hata ni natuatua na mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami, lujuluju ma nang pangarantoan. Ima tutu raja nami. Jadi on pe amang pande nami. Gabe amang, gabe. Naeng mulaon nami ma panortoran nami. Asa baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Gabe, gabe amang, gabe. Parmusik nami, ala nunga dibaen hamu pangidoan nami. Saonari pe naeng udutan nami ma mangaliat, asa anggiat tutu liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna. Suang songon i pinompar ni amangboru nami saluhutna. Alani amang pande nami, baen ma gondang liat-liat i asa mangaliat hami. tutu dipasahat rohanami tu hamu amang pandenami. Nunga nangkin dibaen hamu gondang lipat liat i. Di partingkian on ma, naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami di hamu amangborunami, asa aturhon hamu ma. Gabe ma tulang, nunga. Jadi molo sian hulahula na marhahamaranggi, naeng. Naeng pasahathon ulos holong ma hami tu amangborunami. Alani i amang, baen ma gondang na hombar tusi. Gabe, gabe.